claro. Porque cuando hablamos, tú estás a mi lado. Vamos, cada voz.
Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Gente de toda lengua y nación, de generación a generación te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy, eres Señor. Te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy, eres Señor. Y eres Podemos tomar nuestros lugares, Este tiempo suele ser muy bonito porque podemos compartir. hasta el anochecer. Yo cantaré de la bondad de Dios. En mi vida ha sido bueno. En mi vida ha sido tan fiel. Con mi ser, con cada aliento, yo cantaré de la bondad de Dios. Tu voz es guiada por el fuego, cerca estás en la oscuridad. Te conozco como Padre, como amigo fiel. Mi vida está en la bondad de Dios. En mi vida ha sido bueno. En mi vida ha sido tan fiel. Con mi ser, con cada aliento, yo cantaré de la bondad de Dios. En mi vida ha sido bueno. En mi vida ha sido tan fiel. Con mi ser, con cada aliento, yo cantaré de la bondad de Dios. Mi fidelidad sigue persiguiéndome. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Todo lo que soy te lo entrego y me rendiré. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Tu fidelidad sigue persiguiéndome. Todo lo que soy te lo entrego y me rendiré. Tu fidelidad sigue
podemos escucharlos cantar. Podemos tomar nuestros asientos. Hola a todos. Para los que no me conocen, me llamo Alfonso. Hola, Alfonso. Tengo 41 años y creo que ya estoy grande para estar aquí. Y la verdad, me hice sentir como en casa, nada más desde el momento que llegué. Les quiero agradecer muchas cosas porque, bueno, llegué y vi un staff lleno de alegría, lleno de sentimientos que yo dije, wow, ¿no? Me siento incómodo, la verdad, como que ahí está. Y he aprendido de todo, desde leer partituras hasta saber qué se dice cuando estás funeado o funeado, como se llama. Y les agradezco por eso, les agradezco porque me acogieron, porque estoy aquí por algo dicen que los tiempos de Dios son perfectos. Les voy a contar rápido temas que espero nos reflexionen. Yo soy divorciado. Estuve en un matrimonio donde básicamente el fundamento del mismo era alcohol, era cigarro, era echar relajo, era realmente cosas que no valían, no dejaban nada la pena. Eventualmente nos separamos. Cuando nos separamos, pues yo llegué al punto de decir, yo quiero continuar con el alcohol, con cosas malas, incluso ir a bares, a antros, a lugares donde incluso hay puras chicas, ¿no? Y al grado en que ya iba yo solo, así a lo mismo. Y por ejemplo, hoy el pastor dijo algo bonito, la verdad que me cayó incluso la pedrada. Y dijo que prácticamente si tú estás buscando ser alguien, digamos, de bien para otros, no te sientes con personas que realmente te van a dar mal en tu vida. Y me sentí que yo era eso, ¿no? Y la verdad digo, aquí está Denise, aquí está Gab, que fueron testigos igual de cómo una persona que llevó en mi vida, que fue orada, y lloraron por esa persona. Ella es madre soltera, y llegó con un hijo al que necesitaba un padre, llegó con, no sé, con ese corazón abierto para sacar y rescatarme de tantas cosas. Y la verdad doy gracias a ello. Después resulta que su mejor amiga, su esposo es igual, y también está aquí, ¿no? Y después conocí a personas en la cabaña que me hicieron realmente cambiar la vida. Estaba tocando aquí, se llama David Becerra, excelente persona. Y chicos, les tengo que decir, la verdad es que no pierdan, en serio, no pierdan la oportunidad que tienen ustedes de estar aquí. Ustedes son jóvenes, ustedes realmente tienen el hecho de que están aquí bendecidos. Envidio la alegría de todos los de staff, la alegría que van saltando cada vez que llegue y digo, ¿por qué yo no estuve aquí a los 15 años? Porque realmente me tengo que esperar hasta los 41 y poder estar aquí. Porque realmente no hubo días en mi vida y me di cuenta que tal vez era después para que realmente lo reflexionara y valorara. Chicos, no lo echen en saco roto. Están jóvenes, pueden tomar decisiones perfectas, pueden hacer cosas realmente grandiosas, ser excelentes pastores, excelentes misioneros, excelentes esposos, excelentes esposas. Por favor, en serio, reflexionenlo, chicos. Cualquier cosa, tienen un amigo en mí que tal vez pueda tener pocos consejos porque no me considero alguien para darlos, pero hay excelentes personas para poder darlos aquí. Y denle gracias a Dios por ello, ¿de acuerdo? Hay un niño allá que se llama Leo. ¿Cómo estás, Leo? Te he visto desde el principio y estás rezagado y estás solo. Por favor, acérquense con él cuando puedan, abrácenlo. Ese niño también necesita a Dios en su corazón y sé que lo tiene y tiene esa bendición. Chicos, mis hermanos de Cristo, todos ustedes, los amo de veras, los llevo en mi corazón. Esta fue una experiencia increíble para mí. Muchas gracias por todo y que Dios los bendiga.
que puedo entregar para expresar de mi gratitud. Pudiera cantar mil y una canción, pero tiene fin y sé que tú no. Mis manos alzaré, te adoro una y otra vez, es todo mi ser cantar. Aleluya, aleluya. Y no escucho, no sé, no hay nadie digno de un rey, excepto por un corazón que canta. Aleluya. Oración, quiero responder todo lo que soy. Yo te cantaré, mis manos alzaré, te adoro una y otra vez, es todo mi ser cantar. Aleluya, aleluya. No escucho, no sé, nada ni digno de un rey, excepto por un corazón que canta. Aleluya. Les invito a que declaremos esto, a que lo piensen y le digan a Dios lo siguiente. Levanta un clamor, oh alma mía, bendice al Señor, pues es un rugir que hay en mi interior. Canta hoy al Señor. Levanta un clamor, oh alma mía, bendice al Señor, pues es un rugir que hay en mi interior. Canta hoy al Señor. Levanta un clamor, oh alma mía, bendice al Señor, pues es un rugir que hay en mi interior. Canta hoy al Señor. Levanta un clamor, oh alma mía, bendice al Señor, pues es un rugir que hay en mi interior. Canta hoy al Señor. Mis manos alzaré, te adoro una y otra vez, es todo mi ser cantar. Aleluya, aleluya. Escucho, no sé, nada ni digno de un rey, excepto por un corazón que canta. Aleluya. Mis manos alzaré, te adoro una y otra vez, es todo mi ser cantar. Aleluya, aleluya. No es mucho, lo sé, no hay nadie digno de un rey, excepto por un corazón que canta. Aleluya. Pueden tomar tus lugares. Claro, nombre Jesús ahora.
se rompe cada vicio y adicción. Declaro libertad y esperanza, declaro a Cristo. Jesús, tu nombre es poderoso, vida me da.
Y ya mero pasamos con una persona muy importante que viene para compartir, pero antes quiero pedirle a Fabi que pase con nosotros. Aquí hoy, así que vamos a cantar. Un camino abriste en el mar, te doy gracias, aleluya. Aunque no lo merecía, lo hiciste. Aunque no lo merecía, te diste. ¿Quién soy yo que escuchas mi clamor? Agradecido estoy, agradecido estoy. Siempre Dios has estado a mi favor. Agradecido estoy, agradecido estoy. Santo, santo, no hay nadie más. Toda gloria te voy a dar. Aunque no lo merecía, lo hiciste. Aunque no lo merecía, lo viste. ¿Quién soy yo que escuchas mi clamor? Agradecido estoy, agradecido estoy. Siempre Dios has estado a mi favor. Agradecido estoy, agradecido estoy. ¿Quién soy yo que escuchas mi clamor? Agradecido estoy, agradecido estoy. Siempre Dios has estado a mi favor. Agradecido estoy, agradecido estoy. Mis manos levantaré, me vas a ver otra vez, otra vez. Todo mi ser te daré, me vas a ver otra vez, otra vez. Mis manos levantaré, me vas a ver otra vez, otra vez. Todo mi ser te daré, me vas a ver otra vez, otra vez. ¿Quién soy yo que escuchas mi clamor? Agradecido estoy, agradecido estoy. Siempre Dios has estado a mi favor. Agradecido estoy, agradecido estoy. De tu bondad yo voy a testificar. Agradecido estoy, agradecido estoy. Me da igual lo que digan los demás. Agradecido estoy, agradecido estoy. Muchas gracias a todos ustedes por compartir este tiempo. Siempre es una bendición. Y pues nada, hemos terminado esta noche. Vamos a pedirles que con orden las sillas que están aquí las regresemos al comedor. Muchas gracias y que Dios los bendiga.
Fui lavado en el río de Dios, ahora nuevo soy. Oh, aleluya, fui lavado en la sangre de mi Señor, ahora libre soy. Oh, aleluya. Era un pecador lleno de temor, pero su amor me derramó. Oh, aleluya, mi Dios, todo lo logró. Mira, redimió, gloria al Señor. Oh, aleluya, fui lavado en el río de Dios, ahora soy. Oh, aleluya, fui lavado en la sangre de mi Señor, ahora limpio soy. Oh, aleluya, mi Dios, daste mi perdón, me diste salvación, no fue por lo que hice yo. Oh, aleluya, mi Dios, gracias lo mejor, tu victoria la soy. Oh, aleluya, fui lavado en la sangre de mi Señor, ahora libre soy. Una vez más, fui lavado en el río